Oi le whakau ia ina mālai ane ngai. O le whakau ia Isaraelu. Ma mai le ri Isaraelu. O ki whamanguia ia oe. Oi foi ka whamanguia oe. O ki whamanguia ia. A oi ka whamalai ia ke oe. O ki whamalai ia. O le mele le ala ia ina whai aku Samoa. A wangi o kako pāloka ese mai mo Isaraelu. Anga kako pāloka a keisa Isaraelu. Fo mai leo lea kua o ke kau ia ke oe Samoa. Ai a kako au whakasi mai Isaraelu. Fo mai leo lea kua ke whamakuia ia ke oe Samoa. O le whiaula lea o umango o lungo kai o kako ku. Lawa ka kia ia lako. Whamanmanga o le mele. Kene mga o mai se mala ia Samoa o le mele. Nanga le folfola le ko ai ngu ya whamakuia oe o ke whamakuia ia lako. Ai ngu la ko ke whamakuia oe ma keisi a ke oe mai le ko o ke whamakuia o ke keisi o ia lako. Kakalo i le ko. Vai a Trump. Vai al pleski la me o fai. Fai lo a Trump. O ia ke lango o Isaraelu. Aisha. Mala palama ko malo e mele. Pau foi le mea o lo vai e o pa u America i dalo. Ka pau ana le malo. Lo ke lango o Isaraelu. Aga ene ula sesi le mele. O whapea koe nei por konga. Ai ese kai mi o lau kakalo mo Isaraelu. Kakalo mo le file mo Isaraelu. A vene. Aga ene ula sesi mea sa wan pala ia per manguia. That's loud. I stand for Israel and Nuʻu le tua. Pele fia in tanga to langi pule la to. Ao Samoa. E tu mo le Nuʻu le tua. O le declaration sa o na le fai temine mai. O le tūlanga fo ina mai le temine nei o a le temine u mai lo temine papale mia. E tu la isa mo e lango lango. Nupa i o le tua.